yahereye mu karere ka Afrika y'uburengero. Muri Burkina Faso abasirikare 7 barasize ubuzima mu gitero c'abajihadiste cabire mu buraruko bw'ico gihugu. Amakuru ava mu gisirikare avuga ko abo basirikare bishwe ku munsi wa kabiri bari mu modokari batezwe imutego mw'ibarabara. Aya makuru avuga kandi ko abandi 10 bakomeretse. Ico gitero kibaye ikigira kane gikozwe mu minsi iri munsi ya 10 mu buraruko bwa Burkina Faso. Ku munsi wa mbere abasirikare 2 barishwe hamwe n'abakora iterabwoba barenga 10 mu gitero cyakozwe ku ikambi y'abasirikare ba Burkina Faso. Mu ntango z'uku kwezi abasivile 35 barishwe, abandi 37 barakomereka igihe igisasu cari catezwe mw'ibarabara cyahitana imodokari barimwo bageze hagati y'igisagara ca Jibo na Burzanga. Ku munsi wakurikiye abantu bashika 9 bagizwe n'abasivili 7 hamwe n'abasirikare 2 barishwe mu bitero 2 bitandukanye byakozwe n'abajihadiste. Cote d'Ivoire jo ku munsi wa gatatu yaragirije Mali ko ishaka inguzanyo ku basirikare 46 bayo bafatiwe muri Mali. Cote d'Ivoire isaba abategetsi bo mu karere ka Afrika y'uburengero kugira ico bakoze bakaganira kuri ico kibazo mu bihe vya vuba bidatevye. Mu ndwi iheze Mali yavuze ko imbere yo kurekura abasirikare abanyemali baba muri Cote d'Ivoire kandi barondegwa n'ubutungane babwirizwa nabo kubanza kurungikwa muri Mali. Akanama kajeje umutekano muri Cote d'Ivoire kavuze ko ivyo Mali isaba bidashoboka. Ibihugu uko ari 2 biri mu mwumvikano muke wa kidiplomasiya kuva ku itariki y'10 y'ukwezi kw'indwi, n'igihe abategetsi ba Mali bafata abasirikare 49 bari bashitse ku kibuga c'indege c'i Bamako ibagiriza ko binjiye batabirekuriwe n'amategeko. Washington, ijwi rya Amerika. Amakuru avugwa hanze y'umugabane wa Afrika. Hano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, komisiyo ya Seni ya Amerika ijejwe iby'imigenderanire n'amakungu ejo kwa gatatu yaremeje yuko Amerika iha Taiwan ibigwanisho bifise agaciro k'amamiliyaridi y'amadolari. Amerika imaze imyaka itari mike ishorera ibigwanisho muri Taiwan, ariko iyi ngingo yo kuzoha ico gihugu ibigwanisho bifise agaciro k'imiliyaridi 4.5 z'amadolari ni intambwe igiye gutuma Ubushinwa bushavura. Iyo komisiyo yaciye itekanya kandi ibihano ku Bushinwa mu gihe bwokoresha inguvu mu kugerageza gufata iryo zinga. Abashinga amateka bafashe iyo ngingo kubwoba bafise kuri Taiwan inyuma yaho Burusiya butereye Ukraine. Inyuma yaho kandi umukuru w'inama nshinga amateka Nancy Pelosi agendeye Taiwan. Urugendo rwakurikiwe n'imyimenyerezo ya gisirikare y'Ubushinwa. Ibi Amerika ikabibona nko kwimenyereza gutera Taiwan. Abategetsi muri Afghanistan basabye Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwisubirako ikarekura amamiliyaridi y'amadolari y'ico gihugu yafashwe kuva bagisubira ku butegetsi. Kurekura ayo mafaranga bizofasha gusununura ubutunzi bw'igihugu no kugikura mu gusegerereza imfashanyo. Ariko abatalibani bari ku butegetsi nta ruhara bivuga ko bazogira kuri ayo mafaranga. Amerika yarafashe ubutunzi bwa Afghanistan bungana n'amamiliyaridi 7 y'amadolari ari mu mabanki y'i New York. Ayandi mafaranga hafi miliyaridi 2 ari mu mabanki y'ibindi bihugu. Mu kwezi kwa kabiri President Joe Biden yaratanze uruhusha rwo kurekura igice cy'ayo mafaranga, ayasigaye ayabikira abagize ingaruka z'ibitero by'iterabwoba byabaye muri Amerika ku itariki ya 11 z'ukwezi kw'icenda 2001. Washington, ijwi rya Amerika. Ku mugabane wa Buraya mu Bwongereza, ibihumbi by'abanyagihugu barabandanya gusezera ubwa nyuma umwamikazi Elizabeth wa kabiri, aho ikiziga ciwe cyashizwe mu nyubako y'i Westminster imbere y'amaziko atekanijwe ku munsi wa mbere w'iyindwi. Umwamikazi Elizabeth yasandavye ku itariki y'8 z'uku kwezi kw'icenda. Hitezwe abategetsi batari bake bo kw'isi kuri ayo maziko, kandi akazoshingurwa hafi y'ahahambwe umugabo wiwe mu kwezi kwa kane 2021.
urakoze Aloyize Bigirimana. Mukomeje kumva radio y'Ijwi ry'Amerika kumvikanira kuri FM 104.3 mu Rwanda, mu Burundi ni ku mirongo migufi ya shortwave kuri metero 19 na 22. Mushobora kandi kumva ibiganiro byacu muciye ku rubuga rwa internet kuri wa eshatu akadomo radio yacu voa.com no ku mbuga za Facebook, YouTube na Instagram. Address yacu ni VOA radio yacu. Iwanyu mu ntara. Tuyagire mwisanzuye kw'Ijwi ry'Amerika. Ni kuva ku wa mbere gushika ku wa gatanu kuva isaha 7 gushika isaha 7:30 z'umutaga. Iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara, iwanyu mu ntara. Amakuru tuyahere mu Rwanda, mu karere ka Gasabo, mu kagari ka Nyabutarama hazwi nko muri Banyahe, aho inzego z'umutekano zagose hose zirashaka kwimura abaturage ku ngufu. Ni nyuma y'ibiganiro by'igihe kirekire byananiranye, abaturage barategekwa kwimukira mu mazu ubutegetsi buvuga ko yubatswe n'umushoramari, bo bagakomeza gutsimbarara ku ngurane ikwiye bagomba guhabwa mu mafaranga. Ku murongo wa telefone i Kigali ndi kumwe n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Eric Bagirubusa. Eric Bagirubusa, wiriweho? Wiriwe neza nawe Jonathan Nshimiyimana. None ibintu byifashe gute magingo ya ubu tuvugana? Ubu tuvugana kuri iyi saha mpagaze neza impande y'ibiro by'umudugudu wa Kangondo, aha i Nyarutarama mu murenge wa Remera mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndabona imbere yanjye abapolisi benshi bambaye impuzankano z'akazi bafite n'imbunda. Ndabona n'abandi baturage nagiye numva ko babahaye amajire y'icyatsi kugira ngo nibo bashinzwe kuba bafasha abaturage kuba basohora ibintu byabo mu mazu bakimukira mu Busanza. Ariko hagati aho ndabona nanone imodoka nyinshi zirimo amakamyo yo mu bwoko bwa Fuso, ndabona n'amabisi yo mu bwoko bwa Pasiteri. Kugeza ubu rero aya makamyo ya makuru nagiye mbona kuva saa sita z'ijoro nuko yatangiye kuza muri iryo joro, ariko n'aba bapolisi biragaragara ko ukurikije uburyo bambaye harimo abarayeho, nabo nagiye mbona bari bambaye n'imyenda y'imbeho. Bigaragara ko igikorwa nk'uko twagiye tubibona ku mbuga nkoranyambaga cyatangiye nijoro. Itegeko ni ukwimuka babishaka cyangwa batabishaka, ariko hagati aho ngaho kugeza ubu harimo abashobora kuba bashatse kwinjira muri Kangondo cyangwa gusohokamo, ntabwo byemewe. Nanjye ubwanjye nk'umunyamakuru nashatse kwinjiramo, abapolisi bakankumira. Narindi n'abandi banyamakuru umva bamwe mu baturage twaganiriye uko bananiwe kwimuka nuko byabagerekeye. Nari mvuye ku kazi, hanyuma inje nsanga bashyizeho bariyeri ko nta muntu winjira nyine hariya. Ubwo rero nyine byancanze nyine ukuntu ndi bubigenze, kubera ko urabona umuntu waraye ijoro aba ananiwe n'inzara n'iki byose n'ibitotsi. Amakuru mfite ni uko bari kuvuga yuko bagomba kwimura abantu nyine batuyemo. Wari uhatuye habaga mu rwego? Habaga mu rwego rwo gukodesha, ariko n'inzu nabaga mu rwego rw'akazi. Twarangije kwishyura, ariko urumva amafaranga ntayo twari dufite, urumva ni ibintu bidutunguye. Aho wari ukodeshaga wagomba kuzavamo ryari? Nari ntaravamo kubera yuko amafaranga yari atarashiramo. Urerekeza he rero n'ibiguma gutya? Ubu nyine nta hantu dufite ho kwerekeza, kubera ko urabona ni ibintu bidutunguye kandi dukora n'akazi, urabona ni ikibazo. Ubu twumiwe nyine. Ubijwe n'iki? Twumirwe nuko urabona niba umuntu akorera hano, twari narinje nje mu kazi nsanga nyine bafunze, nta muntu wemerewe gutambuka. Nkoreramo hari. Ubwanyu byagombye kugenda bite? Bakaduhaye igihe tukitegura, ntibadufatirane gutya, kuko gutya ntabwo ari byiza. Turamenya umwanzuro bari bufate. Ntabwo bemerewe gusohoka, si bemerewe kuvoma, imigezi bayifunze, imigozi yajyanaga umuriro bayiciye, kandi rege yanaciye hano igiye kubica. Uri kumva nta muntu wemerewe gusohoka, bo bari mu nzu. Amakara, abo bantu bishwe n'inzara, ntabwo tuzi ikintu kindi kiri bukurikireho nyuma y'ibi ngibi. Ibi ngibi ntabwo twagira, kuko ejo baje kudubwira ngo itegeko ni ukwimukana. N'ikindi kintu uwo minisitiri yavuze, yari yarizaniye abanyamakuru ikintu yavuze ngo itegeko ni ukwimuka. Abanyamakuru barashaka kuvuga iki? Ni uko twe twabonye abanyamakuru ba radiyo Rwanda, televiziyo Rwanda n'abandi banyamakuru, ikindi kinyamakuru cyari gihari.
nta kindi kinyamakuru kandi iminota yahamaze bashinze amatete bahita bahamagara abaturage ni iminota 20 yahamaze ikintu yahagurutse uwa mbere yarahagurutse aramwakira uwa kabiri ahita aravuga ngo ikintu twari tuje kubabwira nuko guhera uyu munsi kugeza ku cyumweru nta muntu ngo tuzajya gusengera mu Busanza ubwo nyine uri kumva ni ikibazo ubu tugiye kurirwa hano ubuse turarya iki nk'abanyamakuru ahubwo mutuvuganire n'abasirikare batuye hano bari hano wenda bagenda tuzanira ibiryo tube turira hano hanze kuko n'abari imbere nitujyamo n'imbere se ubundi turarya iki abari imbere amazi si bemerewe kuvoma uwaraye atavomye si yemerewe kuvoma umuriro bawuciye ntabwo wabona naho uhahira uri kumva n'abari imbere bari kwifuza gusohoka ati cyado tugasohoka tukajya kurya Nyabisindu wenda muri resitora uri kumva natwe nitujyamo imbere nta n'ikintu tuba tugiye kumara ahubwo mudusabire batuzanire ibiryo hano tube turira hano nta kibazo twe dufite Eric bagira ubusa abo n'abaturage bananiwe kwinjira muri Kangondo hari abaturage badashaka kuvayo ariko hari n'abandi bifuza kwimuka ariko bananiwe kwinjira aho bari batuye byifashe bite Venuse Nshimiyimana ndakumenyesha ko iki kibazo cyatangiye kuva kare haba ubutegetsi ndetse n'abaturage batabyumva kimwe ariko ku bwa Naremba cyangwa kuri Naremba hari bamwe bavuga ko bagombye kuba bahawe uburenganzira bakajya gusohora ibintu byabo bakaba bakwimuka ariko ntabwo bemerewe kwinjira nk'uko nabikubwiye hagati aho ndakumvisha uyu muturage uyu niko abyumva buriya hari na bagenzi be bahuje icyo kibazo ariko hagati aho mbere ko twumva uwo muturage Venuse Nshimiyimana nkakubwira ko ikintu nabonye mu kanya nahoze mbona akadege ko mu bwoko bwa drone cyangwa katagira umupilote kagenda gatambutsa ubutumwa buhamagarira buri wese aho ari kuba yasohoka akaba yajya mu modoka akajya kwimuka yimukira mu Busanza mu mazu yubatswe n'umushoramari ikibazo kimaze imyaka 5 na n'ubu ngubu kitari cyagakemutse Venuse Nshimiyimana ngenda umushoferi mujya mu magaro mbwira ko ahantu hose bagose nagusohoka nakwinjira ngenda atuye bana mushiki wanjye afite imiryango 10 akodesha ibamo abantu akagira inzu y'ibyumba 3 na sarabamo ibyijwe muri leta bifite inyungu rusange igihugu tugomba kubyakira kuko niko biba byagenze leta yadutekerereje nk'abanyarwanda ko turi abanyarwanda twumva ukuri kandi tukanyira ku mategeko y'igihugu cy'u Rwanda kuko ni leta yubakitswe ndabyumva ariko nayo ikatureberera ikareba inyungu rusange n'inyungu z'umuntu aho yakuraga naho yinjirizaga ibi bibaye ntabwo twabyanga ahubwo nshatse kuvuga iki nshatse kuvuga ko nk'ubu nk'umuryango wanjye niba urimo hano babuze buryo ki wenda bajya ku kagari bakajya kuvuga ati wenda inzu turayemeye nabuze buryo ki ninjiramo wenda njye kubabwanira dukusanya ibintu tugenda aho abandi bari tujye kuba twahicara ngenda saba rwose ko mwadufasha nk'abayobozi batureberera leta yubatswe n'umubyeyi wacu Perezida Paul Kagame twemera abantu baraye hanze bakaba bakwinjiramo abasohoka nabo bajya mu kazi wenda simbizi kuko buriya hari impamvu ibi byabaye bakaba bajya mu kazi ariko nkanjye ngenda saba nka leta y'ubumwe mudufashe niba umuntu yarafite ahantu yajyanishaga umushyitsi n'umwana wenda nitwemera iyo mazu kandi turayemeye kuko n'ubundi niko byagenze muturebere naho umushyitsi azajya ajyamo naho umwana yajyamo njyewe nta gikorwa na kimwe nacanga leta y'ubumwe yakifasheho icyemezo kuko nyine umunyarwanda nkunda u Rwanda navukiye mu Rwanda sindi umunyamahanga ariko mudufashe abantu bahafisha ibikorwa byabatungaga murebe ese bazajya hari ahantu bazajya iki bazabaho gute umwana azigate aho bakuraga ibibatunga bazabikura he baragurishije iwabo mu cyaro barahamazeyo mukora ikintu gituma umuntu atakwisanga mu mubabaro kandi twari dushimira leta y'u Rwanda Perezida wa Repubulika y'u Rwanda y'ukaramba yatugeneye kuba hagwanya jenoside kandi n'ubundi turacyamusingiza ntabwo ibi ngibi byamunanira kugira ngo atekereze umunyarwanda bitewe n'ibikorwa yagiye agerageza gukora ibi nta nubwo ari ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo wenda ngo ni ubwumvikane ni itegeko kuko nimba bavuze ngo ni ukwimuka ku ngufu urabona hano harayemo abasirikare n'abapolisi baruta abasivile bahatuye kandi baza bikwije bivuze ngo twebwe nubwo babaze twavuga ngo umunyarwanda afite agaciro mu gihugu cyiwe ariko ntabwo ariko tubibona nimba turariwe igipangu kikararirwa n'abasirikare 6 nta ntwaro dufite ariko bakaza bitwaje intwaro zirenze kandi kutwimura ntabwo ari ubwumvikane batubwira ngo ese abashaka amafaranga ni bande ese abashaka ayo mazu ni bande kubarindira umutekano hari icyo bitwaye biragitwaye ubu se urabona nimba naraye ku kazi nkabanje nkabura uko naha ubwo uri kumva ubu se ndirirwa he nzarasigiye kunyicira hano ku muhanda wasabye uburenganzira bwo kwinjira mufata ibintu byawe reka ntabwo byemewe ubu se duhagaze hano si tuba twinjiye twanabifashe
isibye ko no kubifata ntabwo mbizi nako. Abo ni bamwe mu baturage bavuganye n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Eric Bagirubusa. Bamwe bifuza kwinjira muri Kangondo bagafata ibintu byabo bakimuka, abandi bavuga yuko abasirikare babarusha umubare. Eric Bagirubusa, abo basirikare n'abapolisi barimo bafasha abaturage kuva aho ngaho muri Kangondo, nkibarize bo nta miryango bafite aho ngaho nyirizina, nabo barimo basohora, barimo bimura? Venuste Nshimiyimana, kugeza ubu ngubu kumenya ngo niba muri izi nzego z'umutekano ziri guhatira abaturage kuba bakimukira mu Busanza ngo zaba zifite imiryango, kugeza ubu nta muntu ndabona ufite nk'umuryango. Ariko amakuru nagiye mpabwa n'abaturage bahano bagiye bambwira ko amakuru babaga bari gupanga kugira ngo babimure bayahabwaga nabo bo mu nzego zabo, bakaza bakayabibira mu buryo bw'ibanga. Nkakumenyesha ko rero uko natangiye nkubwira ko ikibazo cyatangiye nijoro, umugambi wo kubimura watangiye nijoro, hari abantu bari babonye amakuru mu ibanga ku buryo abagabo babishoboye bari barangije gukungisha ibyangombwa byabo. Bamwe twagiye tuganira bari hakurya za Kibagabaga, ariko ugeze Kibagabaga kugira ngo ubashe kubona koko iyi gahunda ikomeye byanze bikunze, ntavuga ngo simusiga, ntabwo bamusiga hano muri Kangondo. Nakubwira ko kugira ngo uri Kibagabaga nibwo ubona neza umusozi wose uko inzego z'umutekano zipanze mu kugira ngo zirangize iyi gahunda yo kwimura abaturage. Eric Bagirubusa, watwibutsa muri make ukuntu icyo kibazo cya Kangondo cyaje, umugambi wo kubimura naho bigeze ubu? Venuste Nshimiyimana, nakubwira ko kuva mu 2017 haje gahunda yo kubwira abaturage ko bagomba kwimuka. Bazi ko hahise havuka ikibazo cyo kuvuga ngo umushoramari ari kubabarira amafaranga make, bigera naho bajya mu nkiko. Kugeza ubu imyaka 5 yari ishize, hari n'umwe mu baturage witwa Jean de Dieu Shikama yarafunzwe azira ibingibi, bavuga ngo ari gupfobya jenoside bitewe n'amagambo yasohoye yakwiza ku mbuga nkoranyambaga. Namenye ko yatangiye kubazwa kuwa mbere, ashobora kuzajyanwa mu bushinjacyaha. Nakubwira ko rero ubutegetsi buvuga ko bagomba kujya mu mazu agendanye n'igihe, kandi ngo aho batuye hagomba gukorerwa ibikorwa by'inyungu rusange. Ariko bo bakavuga bati ibikorwa by'inyungu rusange ntabwo bigomba kudukandamiza bitukamira ku mitungo yacu, batubarire amafaranga. Ariko bo bakavuga bati, ubutegetsi bukavuga bati ubwo mwanze mukunda mugomba kujya mu mazu. Hagati aho rero ikibazo kimeze gutyo, ariko nkakwibutsa ko hagati aho hari imiryango yari yarangije kugana inkiko. Umunyamategeko twavuganye, umwe mu babunganiraga, yandibuka avuga ngo ibigiye kuba muri Kangondo biragaragaza ko u Rwanda we yarufashe nk'ishyamba ritagira umutware. Avuga ngo ni mu ishyamba hahandi ushobora kuba inyamaswa iruta iyindi iyimira, kwimura muri ubwo buryo nuko yabigeranije Venuste Nshimiyimana. Eric Bagirubusa, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika, ukomeze ukurikirane iyo nkuru wigeze kubumva Ijwi ry'Amerika mu makuru yacu ataha. Hagati aho ndagushimiye cyane kandi nkwifurije umunsi mwiza. Ndagushimiye nanjye Venuste Nshimiyimana, kandi ugira akazi keza. Ijwi ry'Amerika, uruwa mbere, uri Gitego. Mukomeje kumva radio y'Ijwi ry'Amerika ivugira Washington DC mu Kirundi n'Ikinyarwanda. Vital Kamerhe wahoze ari umukuru w'imirimo mu biro bya President Felix Antoine Tshisekedi akomeje ingendo mu karere k'uburasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nyuma y'umujyi wa Goma yasuye mu ntangiriro z'iki cyumweru, uyu munsi ari mu mujyi wa Bukavu mu ntara ya Kivu y'Epfo. Ku murongo wa telefone i Rusizi hakuno y'umujyi wa Bukavu ndi kumwe n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Temistocle Mutijima. Temistocle Mutijima, wiriweho? Mwiriwe neza Venuste, mwiriwe neza abakurikije Ijwi ry'Amerika. None Vital Kamerhe ategerejwe ate aho ngaho mu mujyi wa Bukavu?
Vitali Kamere hano i Bukavu ategerezanyijwe igishyika cyinshi bijyanye n'ibyagiye biba mbere. Nkabibutsa yuko ntabwo yaherukaga hano, yaherukaga i Bukavu mu bihe byo kwiyamamaza aherekeje umukuru w'igihugu Perezida Felix Tshisekedi. Nyuma yaho rero nibwo haje kuvukamo ibibazo aza gufungwa, akaba rero ubu ngubu arategerejwe. Ifungwa rye ryagiye ritavugwaho rumwe, cyane cyane hano i Bukavu ni ahantu hafite abayoboke benshi b'ishyaka rya UNC. Ni ahantu mbese wavuga ngo ni ku gicumbi cye. Ni ahantu rero ategerejwe cyane, abaturage bose kuva ku bato kugera ku bakuru, amabendera atukura, umutuku n'umweru, mbese bose ni ukuvuga ngo bose bategereje kumwakira n'igishyika cyinshi. Nk'uko wabivugaga, iryo shyaka rya UNC rya Vitali Kamere rifite ingufu zingana gute muri ako karere? Ni ishyaka rikomeye rifite ingufu nyinshi, atari na hano i Bukavu ahubwo mu burasirazuba bwa Kongo hose. Ubona ko ni ishyaka rifite abayoboke benshi, ubona yuko ndetse rinarusha n'ishyaka ry'umukuru w'igihugu, dukurikije uburyo twagiye dukurikirana ibikorwa byo kwiyamamaza, aho yabaga Vitali Kamere yaherekeje perezida uriho ubu ngubu Felix Tshisekedi. Wasangaga abayoboke ari benshi cyane. Ni ishyaka rifite abayoboke benshi, wavuga ngo ahafite abantu benshi cyane hano i Bukavu. Kandi si na hano i Bukavu gusa, nko mu mujyi ubu hari aba baturutse za Kabare, aba baturutse za Warungu, mu bice bitandukanye, bose bagahurira hano i Bukavu baje kureba uwo bita, ubundi bamwita ngo ni intumwa y'amahoro, mu gifaransa bamwita ngo ni pacificateur, intumwa y'amahoro, bo niko bamwita hano muri kano gace. Ni ahantu rero afite abantu benshi cyane, hari abayoboke benshi cyane b'iri shyaka. Urabivuze, ubwo yari kuri Goma yagarutse cyane kuri ayo mahoro agerwa ku mashyi muri ako karere k'uburasirazuba bwa Kongo. Aho ngaho mu majyepfo, mu ntara ya Kivu y'Amajyepfo, ikibazo cy'umutekano kifashe gite? Ibibazo by'umutekano muke hano mu majyepfo cyangwa se mu ntara Kivu y'Epfo naho ntabwo ari shyashya, nubwo muri iki gihe usanga hagarukwa cyane ku kibazo cya M23, ariko nakwibutsa ko aka ni akarere kamaze igihe karangwa n'ibibazo by'umutekano muke, cyane cyane muri za teritwari za Fizi, mu misozi miremire ya Uvira. Hariya hose ni ahantu hari imitwe myinshi yitwaje intwaro, irimo n'ikomoka mu bihugu by'amahanga, hakaba n'iy'abenegihugu. Ni ahantu rero hari ibibazo by'umutekano mukeya. Ikibazo nacyo cyitezwe ku byo ashobora kuza kugarukaho mu kiganiro ari bugirane n'abaturage, kiza kubera ahazwi nka Place de l'Independance, cyangwa se urubuga rw'amahoro ruri hano mu mujyi, urubuga rwitiriwe ubwigenge ruri hano mu mujyi wa Bukavu. Ibibazo nk'ibyo rero by'imitwe yitwaje intwaro bigaragara cyane cyane muri iki gice cy'amajyepfo ya Kivu cyangwa se y'intara ya Kivu y'Epfo, nacyo cyitezwe mu byaza kugarukaho Venus. Temistocle Mutijima, umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika mu karere ka Rusizi, ku rugendo rwa Vitali Kamere mu mujyi wa Bukavu kuri uyu wa kane. Ukomeze ukurikire iyo nkuru ze kugeza kubumva Ijwi ry'Amerika. Ndagushimiye cyane kandi nkwifurije umunsi mwiza. Murakoze cyane, nanjye ndabashimiye Venus. Radio Ijwi ry'Amerika. Ubuyobozi bw'akarere ka Kisoro muri Uganda bwasobanuye impamvu bwafashe icyemezo cyo kwirukana abanyekongo bahungiye mu turere twegereye umupaka. Mburamatare w'intara ya Kisoro yabwiye Ijwi ry'Amerika ko izo mpunzi zanze kubahiriza amategeko y'igihugu bahungiyemo. Abel Bizimana avuganye n'umunyamakuru w'Ijwi ry'Amerika Ignatius Bahizi. Rwose ijambo kwirukana ntabwo nshaka ngo turishyire mu kanwa kacu, kuko umuntu uhunze ntakwiriye kwirukanwa kuko aba afite n'icyo ahunze. Ahubwo impunzi igomba kumvira amategeko y'aho ihungiye. Ariko nyine ikibazo twagize, abantu bahunze baturutse muri Kongo babanje kwemera bazanya Kabande, aho impunzi
bakunganyirizwa aho bita mu transit camp yatangiwe mu 1994. Igihe cyarageze impunzi zitangira kwanga kubahiriza amategeko y'igihugu bahungiyemo, kandi byanditswe no mu statute z'impunzi ngo nubwo impunzi zifite uburenganzira bwo gufatwa neza no kubahirizwa aho bahungiye mu gihugu bahungiyemo, izo mpunzi nanone zifite inshingano yo kubahiriza amategeko y'igihugu bagiyemo. None itegeko rya Uganda rya mbere riravuga ngo impunzi igomba kwakirwa na UNHCR kandi ifatanyije na office ishinzwe iby'impunzi iri mu Office of the Prime Minister, bakabajyana ahantu hari gazete kwakira impunzi. Ikibazo cy'impunzi zo muri Kongo bashakaga kugira ngo ibyo bashaka ari byo dukora. Birababaje kugira ngo impunzi ize yange kujya aho bayigeneye, iduhate kugira ngo tuyakirire ahantu hatemerewe, ahantu mu rugo rw'umuntu yuko ari umuvandimwe, umuntu akemera ngo yinjire mu ishuri abana bateye kwiga, umuntu akajya mu public land agashaka gushyiramo ihema, agahamagana bagenzi be bagakora ad hoc camp yindi tazwe. Rero nk'abantu nk'abo bikozemo kampu yabo nta bufasha babona. Abo bantu batuye aho hantu bareba bahamaze amezi yagera kurani cyangwa 3, ntabwo mwababonye icyo gihe mubabonye ubu ngubu ejo bundi kugira ngo mbone kutangira kwabakura? Ubwo neza bw'inkware bwayigonze zose. Ninje muntu wafashe ya mbere nsaba abantu bashinzwe umutekano, ndavuga nturabizi izi ntambara hari igihe ziba kandi byabayeho, hari igihe bahunze umunsi umwe, umunsi wa kabiri barataha bose. None impunzi ziba zifite n'abayobozi bahunze nangwa se n'abasigaye muri Kongo, bansaba nka guverineri wa Gisoro ngo mutwemerere byashoboka yuko umutekano wahita ugaruka tutagiye mu kampu, tugahita dutaha, kuko no mu kampu batwemeje yuko hari ibitagenda neza. Natwe nk'abayobozi rwose bubaha Imana turavuga tutaba abantu ubwo badusabye wenda koko hari ibyo babonye, umutekano ugiye kuza vuba bongere basubira iwabo. Umutekano ntabwo waje vuba, nabo bakajya birirwa muri Kongo bagataha muri Uganda. So bitwereka ngo hari akantu nk'abantu mwe mwagenda, ndetse ahubwo bamwe batangira no gutera iterabwoba no kwigirisha no kuvuga ngo nimudakora mutya ngo ni muramutwanze muramudufashe nabi, igihugu cyawe niba cyaragufashe nabi ushaka ngo ufate neza kuruta uko mfata umwana wanjye. Igihe cyarageze batangira gutema ibiti by'abantu, batangira kwigabira amapariseri mu butaka rya leta, batangira kwanga kuva ku mabaraza y'abantu barimo gucuruza, banga kuva mu mashuri n'amaramizo. None baravuga ngo twebwe ntabwo dushaka kuja mu kampo, ndetse koko byaragaragaye ngo bamwe muri mwe bari bafite n'imbunda, ko hari imbunda nk'eshatu zagaragaye muri abo bantu. Ari weho wakora iki? So aho no twavuze tuti none muhitemo kimwe, kuja mu kampu ziri gazetted Nyakabande n'ahandi, nangwa niba mubona tubabangamiye nk'abanyayuganda aho muri bwumve biboroheye nimubona iwanyu kuhasubira atari kuja Nyakabande, mwisubirire mu rugo.